HSDF, lake Hill State Democratic Front. Lake Rajen Timung pensi kesenglo. Alangli lake HSDF a-president lo, mane HSDF akehoi lo. President pu mane akehoi aphan lo dei. Lasi kosonlo don atum, alangli labangso asong keseng lake pining September achiklo si laso asong mane keseng. Lasi kosonlo laso asong pen Article 244A pachun unji ma? Seme alanglitum kaningje, alangli angho pen kaningje abangke pachunvekji. Article 244A pachunvekji pusi alangli meeting along tin seme kaningjeje. Lasi kosonlo ilitum bisas unji ma? Sitame alangli aphrang ta election thurlo. Halaso ahut ke APHLC along ta alangli dodundelang. Alangli halaso ahut ke independent pensi kethurdun MAC election ahut. 2000 an ho, 2016 17 de laso ahut. Laremdet abangke ako APHLC along dunthujoilo, J I Kathar group along. Halaso ahut alangli arjan lake, alangli kethurdun cheng arjan lake Lemtem arjan. Alangli agreement kachetoktok halaso ahut ke. Neli seme dunlo meeting ta, lapen alangli meeting along tin seme alangli agreement chetok kangkang. Agreement chetokpo, neli jongsi election hailo pote ring nangpipo, sakri pipo pu di, lasonsi alangli agreement chetokdet ati. Ilitum arong ta vanglo, alangli agreement chetokdetsi, mane meeting seme kechengcheng. Amatsi sop ta ning thele he, ahok jibon pulo. Seme alangli rat atum kachini pen ajok alangliphan vote pipedetlo, lapen alangli remhaklo. Alangli APHLC along dodunthulo, J I Kathar atum lo. Lapen ako non alangli dak APHLC along kedodun seme alangli J I Kathar aphan, mane ako president lar nangji pu kipu pen ajok alangliphan sorphlot, mane lungjuilo. Mane alangli kipu ta memesen he, president lar nangji abangke. The inutvet monit di president chovuret ke heno pusi neli ahin si mathalo. Seme alangli dak kopine kechokche dolo. President lar nangji pu pen neli kaprek kaprek dokok thelo si alangliphan laso asong pen abangke mane nikal phlotlo, out phlotlo. Amatsi non la HSDF abangke pining si mahang patheklang, laso asong seme kesenglang. Alangli methang si laso asong seme amen kachirlo, Hill State Democratic Front. Alamthe karju arju mesen, seme koson tong ne, chinidetlo ke, alangliphan ke penang atum ke di, non asonsi chethanglo, 30 crore pondetpo, seme alangli abangke ponnongle pusi pu. Ponnongle pu seme approve do-etlo, di, lasi chongthui nidetlo, non alam ke social media penang mati. Rong atok anta mobile do-et penang. Lasi jong hele ponnongle pu seme, lake ponlonglo athe alangli Innova car seme chenamlo pusi pu, lapen thektheklonglo mati di. Lasi ilitum kosonsi alangliphan kamathapo, lake rat atum si chinipo. Lasi pini video nangtum aphan nangvanpi pute nangpachini ke lahelo, la HSDF pu asong nangtum ning dok pulote cherapdunnon, ning dokde pulote lake ning hanglo. Dei, lake joborjosti kali. Te alangli seme Article 244A pachunji pusi pu. Seme pachunji ne pachunji ne thangla me dei, anta lake an guarantee. Lasi pini video pen alangli la HSDF pu asong keseng aputhak si neli asapso alamthe nangthan chomlo. Seme alangli non pen pen ke, mane alangli political leader lo, seme non kopipi tong ning kamatha ne, mane yo, song amahang pathek thu-etlo HSDF. Lapen aphrang ma regional party, mane amethang independent lake. Agreement chetokpo, jatpo, ke aphi abang APHLC dunthuilo. Seme alangliphan la APHLC do atum abangke ahok dei lake, rat atum chinipik. Rat atum chini-o. Lapen alangli vote seme long-olo, la MAC election seme kerem seme asap asap pen si rem chalo, BJP atum pen seme. Alangli su APHLC si dodunbom, J I Kathar atum along. Alangli high Non next abangke hai pu anlo, seme non laso asong sengthudet abangke si keremji angring asong dokoklo pusi neli matha, lasi pini video abangke nangtumphan nangpachini ke la-anvetlo. Kardom.